Amasan hiche YouTube channel a nana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia chomcha ihung houlim diu hile, Indian Army Officer kahung hi dan ti hi topic a mangcha in, khangthah ho halkhat tilkhouna ding le mabana lekha hin sim lai ho a dinga phatchomna hithei kha le tin chomkhat houlim utin. Kei hi kaneo a pat in lunggel khat kana nei in, school phatah kana kai jou pon, nursery jong kum tamtah kana sim lele in, keiho phat lai hi khanglui kibehseh ta hijongle, keiho phat lai in kaneo lai uvin thil chom chom ana um in, changden jeh a school kai lou, naosen vetkol ding jeh a school kai lou ti vel ahilouva le, bu hon ding, me hon ding umlou jeh a school kai lou ti ho vel ana kihi in, hitia chu school ana kikai hamham in, class 3 kahin sim in, sopi kikah boina chu ahung um in, Sugnu langa kana kai in, abanin Agape a kahung kai kit in hitin lekha kahin sim tou tou in, hahsa tah in lekha kahin sim in, teacher lang ho kisu lou jep ti ding ham, koima min pha louvin kisei le, maths teacher ana kisu lou jeh in, maths hi tuchan in Chinese pao va lekha kijil tobang ahiloule, abang khat seidan hile, thilha lekha tobang in kagel jeng in, kana mo pum baihat jeng ahin. Kaneo a pat in lekha baihat lang hi kana ha bol in, kalungthim ana hat thim ti ding ham, thil hi kahe thei in, pum bai a kabaihat tho jeng ahin. Essay writing ho kapum baihat in, aban le Hindi, Manipuri ti ho jong, ko kho ka kha ti ho helouvin abon a hitia ha jia kaji ji le, kahin baihat tho jeng ti tobang in aum in, hitia hi lekha ana kisim ahin. Pathen lungset jal in class 10 chu kahin jou hamham in, abanin college kai ding le kai lou ding kisai kah in, Churachandpur College a kai ding le private a kai ding ti kisai kah lele in admission kahung let kha tan. Pathen vaigon, Pathen phatsah jong hi lele intin, inkote, pute lungsetna jal in private college Ebenezer Academy a kahung kai in first batch kana hi in. Sepai officer hi ding, army officer hi ding ti kana lunglut jeh in, Raiban a NCC kana join in, kei le kaloipa G Thangboi Singson, ahe nailou hon nahetna diuvin, Lamka Thangching computer neipa ahin, ama toh Raiban College a NCC kana join uvin, Ebenezer Academy a pat in. Kei jong Raiban NCC a pat in NIC kiti National Integration Camp, Chakhabama Kohima muna camp kana che kha in, thil tamtah kana jildoh in, abanin class 12 kahin chai kum chun, amaban lekha sim ding le simlou ding ahung kisai kah kit in, hichea chun ka inkote lunggel dan hile, Lamka rickshaw khat chohpi ding, Kolte dukan a tui hom a pan ding, abana Churachandpur College a BA sim ding, Kolte hotel a tui hom lele, rickshaw a tui hom lele puma college kai ding ti hi ahin. Kei chu, kei lunggel dan hile, hitia kabol sangin thi jong e ti ho chu hitan. Ajeh chu igam a kigolhang ta, class 12 kichai thei ta, nungah melhoi khat imu jongle kijacha ta, Lamka khopi lailunga rickshaw hin tol iti vang chu kapum dat thei pon, hiche sangin Shillong Guwahati langa kichen lang elo in kipang jongle kathanom jo hin, igam a mi nahin het ding, college kai kit nalai ding ti chu no no ahi jengin. Kana sei ji ma bangin insung hahsa tah genthei ta school ana kai kana hin, adeh in high school lai chu seida jeng utin, neh ding chan gei jong ana kinei lou hin. High school exam, matric exam ding ahung nai toh kilhon in, lekha simna ding candle jong ana kinei lou, kerosene jong ana kinei lou, abang kom le chathing alaigil meila kiti, hiche a lekha kana sim kha ji hin. Tua igel le hin ginchat umlou ahivanga, insung ana kihahsa val val in, abang kom le bu hon ding jong kinei louva, bu chim, chang chim ho ana kine ji hin. Chang chim in ne teng le, jun hin thah le, igil hung kel jin, igil hung kel teng le neh ding dang umlou, thing ineh le apha pen in ahinla, tha ana kinei lou. Kei hi kaneo a pat a an hai mama kana hin hinla, neh ding umlou jin kana boi in, Boina hahsatna kom kal a class 10 kahin chai in. Class 12 exam ding kon in jong, masanga hi ana kisei ngam lou hin, tua hi ihung lolhin toh kilhon a, jachatna um talouva kahin mo sei thu hin, Ebenezer a kana kai lai in, 11 chu kahin chai in, class 12, science, 11, 12 science batch, 11, 12 a dinga keiho hi first batch kana hiuvin, Ebenezer Academy a. Class 12 kahin sim u chun, kakipatna pat academic session kichai tokah admission jong kibol nailou hin. Admission jong kibol lou, tuition fee jong khatvei cha kipe lou. Kei college kakai kai jing. Hitia chu kium ahin. A last a exam ding ahung hi a, principal pan khatvei hin kouvin, ipi ti ham, exam nabol lou ding ham, na inkoten ibola tuchan admission nahin bol lou ham, atin. Kasei thei pen chu, sir, kahet lou, ken ka inkote koma chu kaseipi hi a, katin. Council exam ding, practical ho kahin bol chai tauvin. Kaloiten abonin admit card akilah soh kei tauvin, kei a chu admission jong kibol nailou hin. Last in achai chaina dingin ka inkoten jong vohpi khat kakikhoi chu ahin joh uvin, hiche toh admission hung bol uvin, tuition fee hung pe uvin, ahile ken phatah a calculate kabol chu extra 20 rupees ana kilan. Hiche kahin gel toh chet le, ipi jeh a extra 20 la ham katia kahin gel toh chet le, school admission ibol phat teng le handbook ana kipe ho khu, hiche handbook khu kum lhung kei a kanei lou hin, handbook a dinga 20 rupees ana kikat, ana hi dan hin. Ka inkoten vohcha ahin jo jong chu agai lai tah hin, gancha agai kijo ngailou, kivangse thei ana kitin. Hinlah, gancha le mihem chu kon te ding ham tia chu ana kijo ahin. Hiti chun council exam kahin bol uvin ahile, vangphat umtah in first division in kahung pass in, abanin, hichea kahin sei chu hitan, ka inkote gel dan a, rickshaw khat chohpi ding, tui bom ho toh, Kolte dukan a tui supply ding, college kai ding. Example tamtah, hitia bol a lolhing tamtah jong eina seipi uvin, atah alhem hi vang chu kahepon, hinlah kana nom hel pon. Loi ho toh jan teng le guitar kichoi a nunga hel a kiva thei chu sun le rickshaw katol lou di dan dan kana tin. Ahile kei jong, kei le kei jong kahung kigel in, kalungthim in thil khat ahung kilang in. Shillong kache ding, Shillong kalhun ngei ngei le kalolhinna Shillong a um ahi, ti khat kalungthim a hung um in, tulai pao hile, GMFDI te pao hile, thuphon khat ana um in. Kei chu kalungthim in ahin kai jeng ahitan. Insunga pat a cheng khat jong ana um lou. Hinlah class 12 kahin chai toh kilhon in scholarship 1500 kahin mun. Hiche toh chun Shillong chena ding tin ticket 400 in kala in, hiche phat lai tah chun 2006 lai hin. Shillong chan hi bhara 600 ana hin, hinlah a cabin a itou nom ahile 400 ahin. A cabin ti chu a driver te umna area sung chu hin. Asa nasa jeng, kimu thei lou. Ami anop nop jat ahet lut u ahin. Concentration camp. Jew te kikhumna camp ho ana bang hel ahin. Kamu kha lou vangin. Hichea chun kahung touvin, Shillong kahung lhun chun, tua jong kasei jongle kamang se leu hin. Hoilai a lhun ding, koi koma lhun ding, ti chan gei helouva blind a kahin jot jeng hin. 1500 la a, 400 a ticket kakat le, adang sese 1100 um, lampia bu ni vei kine, hitia chu Shillong kahung lhun in, Polo a kilhung in, Polo a panin, aban hi seida jeng tin kalung jong, abon a kamel chihna lai hin hinlah, kasei teng le kalhi long jin, lhaset aum jin, Shillong kana lhun dan hi. Abanin, inkoten khat a kahung kingai in, hitia chu, thil kahin bol le le, kahin bol le le. Admission hoilai lai kihong nalai ham ti ve dingin kaga che le le in. Science a pat a arts a kishift ding kahi tah jeh in, ka percentage jat 10% ki minus ding. Hitia chu hung hi le, Anthony's le Edmunds lah vel a hin ka percentage chu ahung lhom tan. Adeh in science a pat a arts a kakihei ding ahile, geography bou kadei e kana tin, adang ho kana dei pon. Ahile geography dinga kahin vet le, Edmunds a aum in, Anthony's a aum pon, Saint Mary's a aum in, hinla numei a bou ahin, adang college chom chom a khatcha um louvin, Shillong a aumna pen chu Synod College, Jaiaw, Bara Bazar koma Synod College le Edmunds chu ahin, hinla Edmunds a hin ka apply le, shortlisted in ka um kha pon. Synod College a ka ga che le notice board ana kitai in, "Admission for BA first year close," ana kitin. Kei jong jachat na helouvin direct in ka lut in principal pa ka ga kimupi in ahile, acting ka ga bol a ka ga mo ka ham ti khat aum in ka sei ngam tapon tu hin. Le principal pan ei lungset in letter khat ahin jih in, "Get admission within 1 week," tin kei special permission ahin pe in. Within 1 week a ding a inkote ka call, inkote ka houpi kit le, "Kon nang Shillong a college kai ding a nan sol ham, a gang chel in hung kinung leo," ei kitin. Sum thot malala. Hitia chu ana kium lele. 1 week hung kipe chu, 1 week in jong sum khat cha kimu pon. A second week in ka pan hoilai ham khat a hausa hina dol in sanction khat ahin mu kha in ahile, hiche khu ahin thot in, admission ka hung kibol in, abanin college kai ding ahung hi phat in, hoi a pat a pansan ding, koi in a pat a college kai ding, koi toh umkhom ding ti ho ka hung boi tan. Hiti hin mi khat loi ho khat ka hin bel le, lha khat jouvin sum cheng khat jong ka pe thei lou phat in, aman bai lungset tah in mun chom a um jeng to atin, abana khat toh ka hin bel in tia, jan mang toh bang ahin. Ka lunggel hi sei thei pon, hiche lai phat a ka lunggel chu. Tua ka lunggel jong le ka mang bang leu. Ka tija hin tulai tah dinmun a ka kigel a hile. Lha gup toh bang hi Happy Valley, Madanrting area a pat in, Bara Bazar khel a, ahet nailou hon hetna diuvin Bara Bazar khel a, Jayao Pedeng kiti khat aum in, Jayao Pedeng a Robert Hospital kom chet chu hin ka college u, Synod College ahin. Shillong khopi aning lang khat a pat aning lang khat chan ti ding hi mai in. Chu keng a up down ka tho ji hin. One way chu pungkah thum le akeh toh bang alut in. Hitia chu 6 month toh bang up down a kana kai in. In i hung lhun teng le tulai phat hile chu amin sasa atui tui kidu ding hin. Hiche lai chu ne ding umlou, ka lhunna te jong, ka kingahna te jong, nomlou sasa, direct a i deldoh nomlou jeh uva i lhun sau ti vel in kana um in, tichun hahsa tah in kana um in. Tia chu lekha ka hin sim in, ka lunggel chu, masang lai a ka lunggel chu ahung kikhel tan. Army officer hi ding kana ti chu, ka thanopna abei deh pon hinla. Lekha ha sim a ka hin sim a, library a ka hung tou jing kei a lekha, nikhat a pung 10, pungkah 10, 11 ti vel ka hin sim jing phat chun ka knowledge jong ahung khang tobang in ka he in, ahile ka lungthim a hung kilou chu Zote lah a IAS masapen hi ding ti hi ka lunggel ka hin nei in. Hichu ka hin chepi tan. Chomkhat jouvin college a ipi ham khat tin victim card ka hung kiplay ti ding ham. Le Khasi te khat in a in uva ahin pui in, umna ding helou, umna ding neilou a um kahi tai ti khat in loi ho koma, chunga mite ho koma ka hin sei in ahile. Khatpa chun a in ahin pui in, ni ni tobang ei umsah in, abanin college a kihouna khat ahin nei uvin, Synod College Boys Hostel a warden pa chun, a seat ong lou sasa in mi khat toh, Nagaland a loi ho khat toh, classmate khat toh ki adjust dingin ei kouvin, hichea chun ka hung um in. Synod College Boys Hostel a ka hung um chun, lekha sim anom mama jeng in, hostel a pat a college hi just minute 2 a jong kilhung jeng ahin, naicha khat. Sun nilhum kei jan sot tah tah lekha ka sim jing in, college khat cha jong ka absent kha pon. Chua chu school thanom tah ka hung kai in, le ka lungtup hi ahithei ding tobang in ka hin gel in. Zote lah a IAS masapen pen hi ding tia kei le kei ka hung kigel chun anom mama jeng in hinla, lekha ka sim le ka lunglut cheh cheh, ka lunglut cheh cheh in. Hinla tulai lekha sim hon i het diu hin, lekha ha sim a hin sim a hile i tha khu achau mama jeng in, energy ki loss mama hin. I memory ha man a hin manchah lai chan a hi i tha bei hin. Dieting ana kibol jou pon, koi dieting bol malala, hiche hostel a ka um man, lha khat a 700, mess bill 700, 700 jong chu kipe jou lou. Lha ni lha thum hita, lha khat a jong kipe jou lou, ka warden pan remind ahin bol jin. Inkote call le, kon nang Shillong a nan sol ham, gangchel in hung kinung leu ti bou kija in. Adang i upai um lou hita chu lekha kana sim tou touvin. Abanin, BA first year ka hin chai in, second year ka hung hi in, inlanga khatvei ka hung in, abanin, inlanga ka hung chun, katupa tua aum talou, Paolianmang toh kahung kilhon uvin, ama toh umkhom dingin, inlanga Pulsar 150 khat kahin pu uvin, computer desktop te khat jong kahin pu uvin, insan khat kahol uvin, insan in kahung umkhom uvin. Hitia chu kahung um ule kani ni uvin, kahung chavai thim uvin. Masanga kenga kana che lele lai chun niseh in kachen, lampia kache toh goma phone jong ana kinei lou hin, phone jong ana um nai be lou. Ahaosa te bou bou in anei hin, PCO phat lai chu ana hin. Hitia kenga pungka ni pungka thum kache sunga hi lekha ijat ham khat kasim chai hin, kabaihat chai hin. Ale bike ahung um phat in kahung va lele uvin, gamtin leitin kahung va uvin, nunga hel tobang ahung kipan in ahile kahung chavai thim in. Hiti chun keini jong sot umkhom louvin kahung kikhen kit uvin. Abanin kei jong mi in lai tin kahung um lele in. Hicha kaboina khat, kana boina tah khat kalungthima hung kilah teng le, tuchana hi kalhisona thei khat ipi ham tile, BA first year university exam ahung kipat konin form fill up khat ahung ngaiyin, 950 rupees lut ding ahin. Hiche chu kana bol jou pon, inkoten la sum ahin thot lou, Shillong a lai tia mi khat le ni kihetpi vanga sum thum theina di chan hela mi kihetpi ana um lou hin. Kakigel in, Zote la IAS masapen ding pa BA first year chai louva inlang kinungle tai ti ding khat kei le kei kakigel teng le kalha ase jin, tia chu kahung um in. Nikhat hi Happy Valley langa kagava le kanite khat in kamaiso a panin eihet tobangin aumin. Tichun aman, ipi ti ham tula nahin, namaiso hi lungkhamna tah khat nei toh nahung kilou thim in, tia ahin sei le, kei jong kalhi hung mo lonin, kana mo kakha in. Tichun amahon ahin dong uvin le, ken jong sei ngam lou sasa in, kamo seidoh tan ahile, kiphalamna umlou helin amahon lungsetna lenpen toh hiche admission fee chu, exam fee chu eihin pehpeh tauvin, tichun first year exam chu kahin chai in. Second year chu hile BA first year kahina scholarship, outside a kikai hijeh a scholarship chu atam thim in, hiche scholarship toh second year kahung kai. Abana third year kahung hi, tia chu hung che toutou hin. Ahile, inlanga pana supply ti ding ham, sum cheng khat jong kithot lou phat na hi, college kai jong asuhsa um thei talou, lungtup jong um thei talou, lekhabu jong kicho jou lou, atamjo teacher te notes hin pe ho le library a lekhabu ho kive a tak hung kisim toutou hitan. Abang kom le kei le kei kakingaito jin. Phatah in backup ana um hen lang, kadudu, kadeidei, kaneh ding, kachoh ding katipon. Hostel fee ho beh na kipe jou hen lang, boys hostel ana um den hileng. Boys hostel a hi lhali tobang mess bill kapeh jou lou phat na, nommo sata hi kahung potdoh hin. Inop a kai le kai, kai lou le kai lou ti khat na hi kahung potdoh kahin. Hiche lai phat na 700 rupees hi tam be lou hin, akom la private hostel ho 3000, 3500 lau hin, PG, paying guest ti ho hin. Ale, kei le kei kahung kingaito chun, kalungthim a ipi hung kilou tam tile, Second World War laiya Japan army te hitobanga gal hat, galma no jing, dou jou lou ti umlou a, Moirang chan gei hung pha uva, Kohima chan gei gapha uva, British te ahin dou, ahin dou, amaban hita gam le leiset ahin la be, ahin la be lai tauva. Hiroshima le Nagasaki a atom bomb akilhah jeh a Japan army te amachal jou talou. Hat lheh jongleu, supply ahung talou phat na, machal thei talouva, aum umna thiden loi, nungjam a thiden loi, ageina kihe talouva, mangthah, mathah den loi ti, hiche toh kahung kitekah in, kei hi kalungtup sang lheh jongle, nung langa pana backup aum lou jeh in, ajou lou ding kahitai, tin kana kigel lha in, tu khonunga kahin gel le, kei le kei jong kakimosah in, tupna tahtah kana nei lou, jou lou jeh a hitobang gentheina kana thoh jou lou ham, tin kana gel in. Hinla, abula kasei ma banga lekha kana sim jing, GK ho kana sim jing, lekhabu chom chom ho, syllabus tailouva jong lekhabu chom chom ho kana sim jing ahijeh in, kei dingin exam clear ho hi ana hahsa pon. Hiche lai phat na hi UPSC exam ibol nom ahile, post office a gakiche a, 20 rupees a UPSC form igati le khat hung kipia, imin detail ima fill up kibol a, exam ding penpen chu itik ahile, ithot ahile, admit card hung a gaki exam jeng hin. Document thot ngailou, verification imacha umlou. BA first year kana hi a pat a Combined Defence Service written exam chu kana clear ahitan. Second year a jong khatvei kana mo attempt le ka clear kit in, third year a jong khatvei kamo form ka fill up a, kagamo exam le kahung pass kit in. Cha chu interview che dinga principal pa koma appearing candidate kahi jeh a undertaking khat kajihsah a. Hiche toh kaga interview le kahung pass kha, army officer hung hi kha kahi in, kalungtup tahtah vang in jong kasei pen chu ana hin hinla. Man propose and God dispose ti khat hi kaginchat dan a, hita hung umdoh a hiche chu kahin chepi phot hitan tin, hijongle kalung alhai veve in, army officer kahung hi in, Lieutenant Colonel in kahung retire in, hinkho tamtah, face hinkho hahsatna tamtah kahin palgal kai in, gam le nam a dingin jong ahithei chan in na kahin tong in, adeh in boi lai ten jong natohdoh tamtah akinei in, seithei seitheilou tamtah um in, hicho kanung gel teng le, kei le kei jong abang kom le Pathen eivangbona hi, nampi a dinga eivangbo ahi ti hi lunggel ichan ham khat in kanei jin. Keima le keima jong self satisfaction ti khat hi kanei jin. Tuchan a kagel teng le abang in na oimo maithei u hin hinla, kei le kei kigel dan in, tuhin kanei jouse, kadei kangai jouse kanei tai kati jin. Le kaloi khat in, ibola hitia nasei ham, nang le nang kisei pha ji hin tin. Kanei ta chu la, kadei jouse, kangai jouse kanei ta chu la. Kanei joulou ho ding, kanei joulou ding ho chu kadei lou jeh a kanei lou hi mai. Kadei kangai jouse chu kanei bulhingset. Ajeh chu kanei joulou, kachoh joulou ding ho khu kadei lou. Kadei lou list a kakoi hile, kadei jouse, kangai jouse kanei bukim. Kanei bulhingset na kakoi tai, ti hi kana sei jin. Abang kom le, comments la dunga khat khat in nahin sei jiuvin. Sir, nasangkhol jong kheldoh toh, adang nanei lou ham, adu da ti nei ti jiuvin. Sangkhol adang kanei lou hipon, kei hi kanei khat, kanei khat kanei den nom ti tobang a khat in ka aumin. Hiche IPL T-shirt kahin a jing kei khu, khat bou bou kanei nahi sao le hi naisai lou hi, thum lang kanei hin. Thum sanga jong tam jo maithei. Ajeh chu, masang lai a pat a jong kana khuti ahin, Levi's T-shirt kana nei masat loi khat. Levi's T-shirt a red color, Be the Reds kiti ham, ahilou le Levi's tia kiji ham, red color khat aumin. Hiche ho, hiche hi kana a jing kei in, hiche ahung lui phat chun showroom a kaga chen, hiche tobang mama khat kaga cho kit in, ahung lui phat chun kaga che kit in, kaga cho kit in ahile, mi phabep in sangkhol dang nanei lou ham eina tiuvin. Hiche tobang bang ahi. Kanei chu akibang chet thum le li lang kanei. Khat kisop jong le khat um, khat kisop jong le khat um tia kanei hi ti kahin hetsah nom hin tin. Ahile hiche keima struggle na pat na khangthah ho dinga ipi vailhah nom kanei ham tia ahile, mihem hinkho hi, mihem tahsa hi seithei lou leuva, thuhat, gentheina thuthei, hahsatna thuthei tahsa ahin. Lunglutna tahtah, tupna tahtah inei ahile, koimachan ikham jou lou ahi, ti hi ahin. Kei hi kalung alhai paipai in, thil neocha cha jong kalung alhai jin. Alunglhai lou ho a dinga, tupna sangtah nei ho a dinga, limit umlou ahi ti hi kasei nom in. Hiche kahin sei nomna chet khu adeh in Indian Army a pat in lesson tamtah kilan thei jin. Belgaum khopi a commando course kana bol lai tah uvin, asat asa jeng hin. Sun le jan a imut ti umlou. I rank jouse kiladoh a, sepai havildar ho le JCO hon gancha gona eigot jing kei u hin, ki imu lou. 35 days sunga ka imut jouse u kigom le pung 7 lhing ding ham bou hi ding ahin. Hitia chung kigot i lungmang jeng jung jeng, tia chu gal hinga eikiman tobanga nasatah a eikibol hin. Ijo lou, kajo tapoi, kangap tapoi tile, i kisurrender le i battalion a kinung che ding hi jeng, hiche khu RTO kitin. Sepai pauvin, return to unit. Ahile officer khat commando chai jou louva hung kinungle ti chu a sepai te maiya ipi aso ding ham, jachatna umlou ding ham ti hi ana kigel jin, khapet jena ana kipang ahin. Adeh in gamla jungle camp tobang kinei a, nini nithum tobang jungle a kium a, neh le don phatah a umlouva, hiche akichai ni ding nikho chu ahitan. Sel 10 le sel 8 leingoi phatah a kite a, meithal sel 4, 22 kg toh, kilometer 40, 40 kilometers non stop a hung kilhai chu mo thu hipon. Lunggel a igel a hile, jo thei, jo lou thei, jo dinga hi ngapchat umlou ahin, hinla ilungtum a igel a, hiche kajo tengle commando kijou ding ahitai, adang hita kigot suhgen, gimgen theina umtalou ding ahitai, tia ilunggel a hin nei ahile kijou veve ti khat aumin. Hitichun khangthah tupna nei tahtah hon itahsa hi itobangin kisugenthei jongle, ilungthim in ajo ahile, itahsa in jolal aneipoi, ti kahin seinom in. Lekha isim laitah le hin, maban ding gel ding, maban kahung lolhin ding le, hiti ding, khuti ding, khati ding, ti hi eima le eima kitilkhou angaiyin, khuti louva ahile, mi a pat a tilkhouna thusei ding, aduda hichu sot dailou ding hin. Eima le eima tupna tah khat nei ding. Try hard to become what you like, else you will be forced to like what you get, ti hi jui dingin kadeiyin. Ajeh chu tua hapan a ipan a, tua nasatah a pan ilah louva ahile, khonung tengle ideilou penpen chu dei ngai, ideilou penpen chu accept ngai jeng ti khat aumin. Hiche jeh in tua lekha sim lai hon, maban a milen milal khat, insung kininglhing khat, kadei kangai jouse kanei theina ding, mite vetna dinmun len status nei khat kahung hina ding ti khat lunggel inei uva ahile, tua pat a sim lai hon chunga mite advice la ding, abana eima le eima kihambol ding, PUBG kichep ti ho hi chomkhat dalha ding, lolhinna hi nei jong tengle sun le jan kichem jongle income hung ding ahitan, chuteng le hun kho talou ti khat hi het dingin poimo kasa in, maban a lolhin ding nom a tua genthei masa nomlou ti chu upai umlou hin, asei ding umlou. Tulai eimi la khat jong ahung um in. Lekha sim ding donlou hela, pasit ding go ho chu kinemo, hanem in kinemo, ti khat aum in. Hichu heu tin, hitia isei le anom in. Hinla, asei sung bou nom ahin, atohdoh chu ha ahin. Hinla ahahsa lailai pa khu iha bol louva ahile, lolhinna umlou ding ahi, ti khat hi kahin seinom in tin, achaina dingin ka college kai lai a kaloi ho khat in ahin seipeh khat kalungthim a hung kilang in. Keiho neo lai hin sa hi ana kine jep jep pon. Itiem khat a khokim khopam ho lah khat a numei le pasal kichenna ham, ipi ham khat a sathana ahung um ahile, hichu iga neh kha ahile chun vangphat um tah hin, hiche aum louva ahile Christmas lhunkim ni chu kinga char char ahin. Khatpa chun, kaloipa chun aseina, as Muan, sa la kine ngailou, kum khat sunga isa ne masat pen hi Christmas lhunkim ni bou bou hia, kagel gel tengle, sa ine tengle, sot tah kine louva, khatvei sunsun ine tengle, ikam sunga aum sung kah bou hi tui. Achomna lom lom e na, kei gel dan hile, ikam sunga um sung seh bou hilouvin, i-e a ithahdoh chan geiyin tui suh suh le ati khat. Tin kagel in, hiche hi kalungthim a hung kilouvin. Thil jouse hi anop ding, atui ding bou a igel le hilou ahin. Ahahsa lailai tamtah hung um ding. Success kiss the feet of labor, ti khat aumin, English paovin, abana, fortune favors the brave. Thil hi risk la jong angaijin, eilei kihambol jong angaijin, abanin silent prayer helps, ati tobanga, silent, koima hetlouva struggle ibolna, koima hetlouva lekha isimna, koima hetlouva Pakai koma itaona ho, maban le lolhinna hung hi ding ahi, ti hi ahin, khatpan, khonung tengle ka testimony a kasei theina ding tia rickshaw toh aga tol le atol paipai kiti ho hi tholou ding ahin, genthei hahsat kiti hi eima deilhen ahipon, alou theilouva ana hikha ahin, hinla eima genthei lou ding, Bill Gates in ana sei tobanga, Napa, nanu le napa mi vaicha ahile, nangma suhkhel ahipon, nangma mi vaicha nahung hi ahile, nangma suhkhel ahi. Ati tobanga, inu le ipa khanga genthei vaicha tah nakihi jongle, eima khang beh a, khang kikhelna khat hi kigot ding ahi ti hi kahin seinom intin. Muntina um hiche YouTube channel ana vea, ana ngailha jouse nabonun chibai le mangpha.